Vamos.
¿Era esa bandera? El cono, sí. ¿Ya estamos con bandera? Creo que Sí, hay hasta 4 faltas, 4 faltas. Están con bandera ambos. 4-4, cada equipo tiene 4 faltas. No, no esas letras azules. Aquí no hay bandera, aquí es cono. Aquí no hay bandera, sino Y aquí no cono. es flecha, aquí es cono. Vamos, suave, suave. Suavito, suavito. Marca, brazos, brazos. ¡Ey! ¿Eso qué es? Vamos ahí arriba, amigo, arriba. Bien, así. Sacamos, saca azul, saca azul. Vamos, vamos, saca azul. El cono está para acá. No es flecha, el cono. Hable en serio, gay. Es que el cono está puesto ahí por lo menos ahora ya tienen, por lo menos ahora ya tienen paleta ya. La semana pasada, ven, así era. Vamos, vamos. Así era. Bien, vamos, vamos. ¡Figura que vive, oye! Vamos, que aquí de dos. El 6 de color. Claro, El 6 de color. Sí, al 6, tiene 2. Vamos viendo, saca dos. soy en medio de la falta. No vas a lavar, no vas a lavar. Ya el sol, tiene 2. Ya está. Sí.
vamos. Bien, bien, bien. Una que falle. Ahorita nomás quiero que falle. Ay, hasta creo que sí. ¡Aprieta, aprieta! ¡Aprieta! Doble. ¡Doble, oye! Van poniendo 8 libras. ¿Qué le faltaba? ¿Cuánto estaría? Llevando los 30 al último. Suave, que este crisis ya está ganando. ¡Pégate, pégate! 9 libras se van comiendo. Pues 30 segundos. Vamos, vamos, vamos los dos con las chicas. Ya tiene 3 faltas, ¿no? Ya tiene 3. Mírale, 3 faltas. Tiene 3 faltas él. Tiene 3. 3 faltas, ya no faltan 3. Técnico, cámara, para que le el técnico. Típico a la fecha de ayer, Esa es la falta del Reñato. Como ellos se ponen bravos y no les quitan nada. A ellos no les quitan todo.
golpeada con el brazo mal. No, el pie, no el Ah, ya. es el pie, pero igual está golpeado.